Nelitum ke photo en la, ke piso ke longlelo party dei ko. क्या बोला तूने? Nelitum martham ke piso ta longlelo. Nangliphan kardom ahipik. Sobha ban subscribe, ban like, ban share kene ka video jongsi namar kadi ka first time bang arvai ha Kangtin Karbi nangli napo, Ri Bhoi. Laso pini rap lem namta ka like, ka share, subscribe. Thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Hello guys, nangne non video kejut pangchengpo. Mane beauty plus ma beauty makeup ta ne tang oi. Ne bang lo lo ne to er chet na. Lang mi chet na. Ar so beti la. Dei. Non shooting pangchengpo dei. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ahit pen nangliphan kardom, Meghalaya Karbi kedo-an aphan ta kardom pajirlo, kardom mo dei. Ladak mini dak shooting kevang. Ladak non la shooting pangchengpo. Non la. Actress la non la dak clip en ta non. Nangli alam non kecheng pen kejut alam non nang sa vlog nangpaklang ponpo nangli. Guys, la location kelang medet na. Guys, non nangpaklang ponpo dei. Location ke camera pen lang pen. Tomon dei no, tomon ingchar le nang le. Lake actress lo, ma Rashmika Mandanna, Bollywood actress Rashmika Mandanna. ये है ना? तो? झूठी ना? Okay. Say hi. Hello, hi. I hope you all are doing well, great, fine. That's all. Bye-bye. Okay, bye. Hello everyone. Dei, dei, dei. Ipo thukar dono pachirlo. Lasi non kali an chedampo, mata thano an chedampo. Lasi non an chedampo. Woo, daksi. Woo, daksi non an chedam, tun tang si betul. Okay, dei. Ino an chedampo si, lasi non best lo view. Laso video ke keshoot ateng tanai be sola mi chat si chi ron dei si. Nangli be ready. La Tomon Production, no, notification on na me non, nangli upload non nangli si thek ponpo lasi. Hello guys, ibang tu, dei. Non an chobo, an chobo, non an chokreng, lang an bang ha ta chingo ni si tang non la. Ngalo an. Walk le an yo. Lasi an chobang, lasi ba, nangpaklang ponpo dei. Dah. Guys, she's a Bollywood actress, okay? Hello. How are you guys? Okay, ladak si Hello guys, welcome back again. Hai penang liphan kardom dei. La nangli nangkelang abang, lasi non ke apor chitemo, apor chitemo, keshoot apor chitemo. An chotang aphel ke non rak rak si kevang. Lasi tang rang bo non, ne keshoot ke. Dak si non tang, vang, restaurant, lasi non ke ra kaprek location an dam bang si do. Lasi nangli alam non, kecheng pen kejut alam non, dei. Ta. Kali niki. La non ke kaprek clips en dampo. Dak si enpo si pudo lasi. Dak adak non dak vang ho. Hello guys, dei. Non ke ladak location nangleng ho. Non kaprek activity ke-en them. Bangso them la inglong arlong athem si en-e. Lasi non dak nangleng ho. Non chut long ini chut long lam hem pio non phun do si. Ta. Athem ke. Dei. Arlong them ho. Dak nangtheng ho, athem nangleng ho, keshoot athem nangleng ho. Ladak si en-e. Lasi Hemphu yo anang hang si athem ta nangpichit no. Mane, adi. Pidau lasi ladak si nangvang. Guys, dak si en-e dei lok, dak si en-e keshoot, ladak kap si en-e keshoot. Actor lo dei, dak actor lapen singer lo. Hello, Grey Mary. Hi. Singer. Say something. Hello. Nangliphan kardom ahitpe. Sobha ban subscribe, ban like, ban share kene ka video jong ngi, namar kadi ka first time bang arvai ha ka Ktien Karbi nangne napo, Ribhoi. Laso aphan rap lem, naman ta ka like, ka share, subscribe. Thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Laphan ngali ke theklong den no, nangthan thelo. Thank you. Hello guys, everyone. Good evening no dei. Non ke kedampo apor lo. Patang un-e chetbet sa one clip dolang ketang un-e apor ni thulo si mane, video shai shelo lasi mini ke patang thekthelo, kaprek arni no, namba ne lap ne namba suangpo, manta mini ke patang thekthelo. Lasi un mane mini hasi patang ponpo si rana manta un-e-ong, lasi loss lo. Ali kiran ke mini patang isi kiran manta. Terus next day dana. Lasi ansi pajut ponpo labangso video ke. Lasi kardom o, nangli nangklang apot kecheng pen ha, kejut pon, kejut nangklang apot kardom o dei. Kardom. Kardom. Bye. Handsome dei. An laphan ta kardom. Ei, kardom. Is ala Paskha kardom. Ta. Ke Nepal lo dei. Dam nang bo. Kardom. Kardom. Yo. Eh, bang, ko do hai, what?